Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ roulé macédoine, c'est une salade. Voilà. Ad teḥwiǧem, ad wen-d-mleɣ daki isufar, ad teḥwiǧem daki kilu lbaṭaṭa, ad tmelḥem, ad tesfurrem di lemleḥ, ad tessuqmem cwiṭ ifelfel aberkan. Ad teḥwiǧem daki 200 gram n zrudiya, 200 gram n tjilbant, daki daɣen cwiṭ, akka, nefṣ n lkas, neɣ daki snat n tebwaḍin n ṭun n zzit, ad ssuddmem si zzit-is, yakk la mayonnaise, ad wen-serseɣ le lien amek i tt-xedmeɣ. Ad teḥwiǧem deux boîtes fromage frais, yakk lmeɛdnus. Tura ad d-uqmeɣ s ubatteur, akka isem-is, baṭaṭa. Win ur nesɛi ara batteur, ad tt-yeẓẓ s tsirt neɣ s tferciṭ neɣ. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt n wudi, yakk cwiṭ n lmeɛdnus. Akkaki, ad tarḍem ma d lemleḥ ma txuṣ, rnut-as. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ tura lbaṭaṭa-yaki. Sima ruḥeɣ ad d-heggiɣ la mayonnaise. Aql-i ddmeɣ-d tura le fromage frais-nni, snat n tebwaḍin. Ad s-d-rnuɣ, ata xedmeɣ-d la mayonnaise. Ad s-d-rnuɣ rebɛa tjeɣlin. Ad wen-serseɣ le lien, la mayonnaise akka i xedmeɣ. C'est une mayonnaise express. En quelques secondes ad tt-id-txedmem. Taɣert-agi, la mayonnaise, c'est par rapport ar zzit. Melmi s-ternam zzit, tebɣam-tt d taqurant, ad as-ternum zzit. Tura ad uɣaleɣ ɣer lbaṭaṭa, ad tt-semḍeɣ. Ad d-smireɣ yakk les légumes-agi ɣer tqeddiwt-agi. Ad as-nernuɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Wagi teẓram belli yesɛa lemleḥ, am zrudiya melḥeɣ-tt weḥd-s. Taǧilbant daɣen melḥeɣ-tt weḥd-s. Uqmeɣ-asent lemleḥ qbel ayennat. Ad sen-d-rnuɣ kan cwiṭ ifelfel aberkan. Ad ten-rwiɣ, wa ten-ǧǧeɣ deg idis. Tura ad teddmem un film alimentaire, ad tellim akka. Mbeɛd ad tesmirem lbaṭaṭa-nni. Akka. Mbeɛd ad formiɣ un rectangulaire. Tura ad tt-ssadleɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura mi tṣeggmem yakk akkaki lbaṭaṭa-yaki, ad teddmem la crème-nni yuqmeɣ, c'est une crème. La forme ilaq ad tili, aql-i formiɣ un rectangle. Akka. Tura ad ddmeɣ cwiṭ ḥlaqat-agi. Akka. Ilaq ad t-ruliɣ. Samḥet-iyi, ttuɣ ur d awen-nniɣ ara belli ad tebḍum lbaṭaṭa-nni en deux. Normalement, lbaṭaṭa en deux, la farce-agi en deux. Ad d-ffɣen normalement deux roulés. Acu kan, lbaṭaṭa ilaq ad tili d tarqaqt. Nekkini ttuɣ, xedmeɣ-t irkel. Tura ad t-ǧǧeɣ akka deg frigidaire, ad yismiḍ, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Attan tura ssufɣeɣ-tt-id seg frigidaire, teṭṭef iman-is. Lbaṭaṭa semḍet. Ad suqmem ayen d-yeggran, la crème-nni i deg yella deg-s fromage frais, yakk mayonnaise citronné, s lqareṣ i tt-uqmeɣ. Ad tɣummem yakk akka. Atan tura rniɣ-as di ttnaṣfa-nni-ines lmeɛdnus. Tura ad awen-d-bḍuɣ amurṣu, ad twalim. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d aḥric. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi bninet. Elle est très bonne. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ukessar. Ma ulac akka, voilà, ssarameɣ ad tɛerḍem. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.